Shalom man banta kerina perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan. Seh ka kita paksana lako banci merenungken Kata Dibata i bas Pekan Kebaktin Keluarga, wari ntah pe berngi si peenemken. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungenta i bas pekan keluarganta enda, mari lebe sipindo gegeh man Tuhan, ersikap kita nikapken kerina kegeluhenta, ersada kita i bas pertotonta. Enda kami kerina anak-anakNdu, Tuhan. Mindo perkuah ateNdu dingen penegu-neguNdu geluh kami. Seh maka i bas kami bengket i bas Pekan Kebaktin Keluarga wari si peenemken enda, iatanken Kam denga kal kami kerina erlajar ipersingeti, gelah jabu-jabu kami kerina, Tuhan, tuhu-tuhu ipesikap salu kuasa ras kebenarenNdu si jadi palas i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam, Tuhan, pesikap kami. LayasinNdu kata si ipeseh kami bage pe pengasupNdu kami ngangkai ras ndalankenca. I bas Kristus Yesus enda me pertoton kami man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari si peenemken enda, mari sibuka erpalasken Kitap Yohanes pasal 2, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat 12, iogeken kami kata enda man banta kerina. Bagenda katana. Kerja erdemu bayu i kuta Kana. Dua wari kenca si e lit kerja erdemu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Nande Yesus ikut i bas kerja e. Yesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum enggo keri lau anggur nina nande Yesus man Yesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngaloi Yesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu, paksangKu lenga seh." Tapi nina nande Yesus man serayan e, "Ikutkenlah kai si ikatakenna." I ja lit isikapkenna enem tambe guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tiap-tiap tambe lit kira-kira 100 liter. Nina Yesus man serayan e, "Isi tambe e alu lau seh dem." E maka idemi kalak ndai tambe e, jenari nina Yesus man kalak e, "Genduari jaruk lau e sitik, jenari baba man sukut si mada kerja enda." E maka ibaba kalak ndai lau e man sukut si mada kerja e, jenari inanamina lau si enggo ersalih jadi anggur e. La ietehna i ja nari rehna, tapi serayan si njaruksa metehsa. E maka idilo sukut e si empo, jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak. Janah kenca puas temui e minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam seh asa genduari lit i bas kam anggur si mehulina." Enda me tanda sengget si pemena ibahan Yesus i kuta Kana i daerah Galilea. IcidahkenNa kuasaNa si mbelin e, maka ajar-ajarNa tek man baNa. Kenca bage lawes Yesus ras nandeNa, sembuyak-sembuyakNa, bage pe ajar-ajarNa ku Kapernaum. Janah i je me Ia kerina ringan piga-piga wari dekahna. Enda me sebagai Kata Dibata jadi renungenta i bas wari si peenemken i bas Pekan Kebaktin Keluarga. Mejuah-juah ras salam sehat man bandu kam kerina perpulungen si ikelengi kami. I bas kegeluhenta sebagai manusia, sebagai tinepa Dibata, kita tentunya memiliki rancangan persiapan dan rencana kita apa yang harus kita lakukan di dalam kehidupan kita. Biasa nge sebagai manusia, kita memiliki rancangan akan kehidupan kita. Lit enda planning ke depan apa yang harus kita lakukan. Saja ngenca, la hanya i bas ngaturken pendahin kegeluhenta, termasuk i bas erkerja pe megati kita sebagai kalak Karo. Tentuna i bas ngaturken perdalanen kerja e butuh persiapen, janah persiapen e enggo silakoken. Enggo irungguken, enggo enda rapat kerja, ras pe iaturken kerina dahin-dahin i bas ngelakoken sada kerja. Tapi i bas kai si enggo isetting sedemikian rupa, enggo sikap kerina i bas pengaturenkenta. Tapi banci saja si terjadi, ketika hari H-nya tiba, lit kin lalap si kurang. Lit lalap si kin enda si perlu si man pekenan. E biasa kal si jumpai i bas kegeluhenta. E maka guna si e, guna melihat kai si terjadi, kekurangen-kekurangen i bas kai si enggo iaturken kita. Sada hal si mungkin enda jadi sada perenungen man banta kita kerina. I bas wari si peenemken enda, sada cerita kerna perjabun i kuta Kana, si menggambarken kisah si sangat menarik guna banci si renungken, guna banci ngembari pusuh ras kegeluhenta, gelah semakin baik kita menyikapi masalah dan persoalan yang terjadi di dalam kehidupan kita. Adi sinen kerna cerita ataupun kisah perjabun i kuta Kana enda, lit dua hal topik si mungkin banci enda jadi sada benang merah dalinta menyelesaikan, memahami persoalen-persoalen si lit i je ras cara penyelesaianna. E maka lit dua ibahan kami enda sebagai benang merahna. Si pertama emkapen terjadi masalah dalam perjabun i kuta Kana e. Masalah e masalah kai? Kekurangen anggur. Jadi si penting si inget lebe, jika terjadi masalah, kita lebe si lit i bas situasi si terjadi lit masalah e, harus betul-betul mengerti masalah apa yang terjadi. Gelah i bas menyelesaikan masalah yang terjadi itu, la enda salah langkah kita muat solusi. Si idah i jenda, nande Yesus. Dia sangat peka terhadap perjalanan pesta ntah pe perjabun i kuta Kana ndai. Erkiteken ia sangat peka terhadap apa yang terjadi dan pengertian pemahamenna i bas kebudayaan kalak Jahudi kerna posisi anggur e, dia mengerti dalam kebudayaan kalak Jahudi. E maka ketika anggur habis, dia mau tampil sebagai pioner, proaktif ia. Uga maka si mada kerja e ula sempat kemalun i bas masalah si terjadi. I bas masalah si terjadi enda dan dia betul-betul paham ke mana dia harus meminta pertolongan. Tepat sekali, dia datang kepada Yesus. I bas kerehenna ku Yesus enda, teridah sada ungkapen si iturikenna masalah si terjadi i bas kerja perjabun i kuta Kana enda. Tapi si idah i jenda, emkapen Yesus memberikan jawapen, "WaktuKu langa seh." Yesus memberikan pertolongan kepada masalah yang terjadi bila saatnya akan tiba seturut dengan waktu Tuhan yang terjadi. Labo waktu menurut ukuran manusia. Jadi i jenda si idah ndai masalah enggo jelas, inti persoalan apa, seh maka persoalan enda akan diselesaikan orang yang mengetahui masalah itu, dia datang kepada orang yang tepat, kepada Yesus. E maka si idah i jenda, uga cara Yesus menyelesaikan ataupun mengatasi masalah yang terjadi. Enda poin si peduaken si perlu si renungken. Cara Yesus mengatasi masalah i bas kekurangen lau anggur i bas perjabun i kuta Kana sangat beda sekali dengan konsep dan cara berpikir manusia dalam menyelesaikan masalah. Biasa kal kita adi lit masalah, lanai sieteh tumburen. Lanai lit ketenengenta. Seolah-olah panik kehidupan kita adi lit masalah. Amin pe, i bas masalah si idah e labo ateta erbahanca kalak juru, tapi kita proaktif i je, tapi terkadang kita tidak ada kesabaran dalam menyelesaikan masalah. Bahkan dalam masalah yang ada, megati turah ka masalah si mbaru. Tapi arah Kata Dibata si jadi renungenta enda, masalah kekurangan anggur di dalam perjabun ikutakana. Ketika Maria, ibu Yesus, datang kepada Yesus, menunjukkan bahwa ketika jawaban Yesus mereken atas kai si iberekenna man Yesus ndai, di situlah membutuhkan ketaatan terhadap apa yang Yesus perintahkan dan jawab atas segala permohonan kita ketika masalah ada dalam hidup kita. Maria i jenda teridah bahwa sangat proaktif, tapi teridah i bas kai si terjadi i bas dirina. Dia adalah orang yang taat terhadap kai si iperintahken Yesus. Taat ia nimai ketika Yesus bertindak. Jadi ketika Yesus bertindak i jenda, apakah itu terlambat? Tidak. Enda me rusur sikataken senina dingen turang. Waktu Tuhan, waktu yang terbaik. Pertolongan Tuhan tidak pernah mengecewakan, dan pertolongan Tuhan tidak pernah terlambat satu detik pun. Teridah i bas pertolongan Yesus. Ketika saatnya tiba, ketika anggur betul-betul enggo keri, kai akapndu si ilakoken Yesus dalam menyelesaikan masalah tersebut? Luar biasa. Kai akapndu si ipindo Yesus i jenda? Mengikuti cara si iberekenNa. Harus kepeken kita harus taat, harus siikutken kai si perintahken Yesus e, sama seperti ketika Dia memberikan solusi dalam perjabun i kuta Kana enda. Cara Yesus menyelesaikan masalah, kai akapndu si ilakokenNa? Jarukna lau bisa kok berubah jadi anggur yang terbaik. Bagem akapndu luar biasana cara Tuhan bekerja e. Banci akapndu Ia melihat situasi si enggo cukup-cukup enda erbahanca resah kalak si nterem, tapi cara Yesus bisa meredakan masalah itu sendiri. E maka siidah i jenda lau si ipake untuk erburih rikutken tambe si isediaken e i bas kebiasaan kebudayaan kalak Jahudi ipake untuk erburih nge. Gelah ise si bengket ku bas kerja e ntah bengket ku rumah ibersihken lebe tan ntah pe nahena kerina. Yesus bisa mengubah air cuci tangan menjadi anggur yang terbaik. Em cara Tuhan ndai. Artina i jenda senina-senina ras turang si ikelengi kami i bas Tuhan. Ketika Yesus turun tangan atas segala perkara dan persoalan kita, ternyata i bas Yesus definisi kehidupan baru kita diungkapkan dari perbuatannya kepada kita. Lanai definisi kehidupan lama, tapi Yesus mengubah definisi kehidupan baru kita. Enda menjadi sada kemalemen ate ketika kita mengundang Yesus atas persoalan yang ada. Kita mengundang Yesus ku bas kegeluhenta. Bukan hanya Dia sebagai tamu bagi kita, tapi Dia kita jadikan sebagai pemilik kehidupan kita yang sesungguhnya. Tentu adi Ia pemilik kehidupan kita, kai pe masalah i bas kegeluhenta, ternyata kita enda banci kerina iselesaikan di dalam nama Yesus. I bas Yesus kerina selesai perkara kehidupan kita, karena Dia adalah pemilik hidup kita. Jadi arah kata enda tentuna, kai si ibutuhken i bas kita, maka kita diselesaikan persoalan kai pe si inanami kita nggeluh bas doni enda. Salah sadana si ibutuhken bas kita nari emkapen, kita butuh ketaatan, nimai cara Allah bekerja kepada kita. Peduaken emkapen ulih ketaatenta ndai. La hanya kita ngenanamisa, tapi kalak si deban pe ngenanamisa. Persis ketika Yesus mengubah air menjadi anggur. Si mada kerja e la kemalun, kalak si hadir i bas kerja e kerina mendapatkan anggur yang terbaik. Em dampak daripada ulih ketaatenta i bas ngikutken Kata Dibata i bas kegeluhenta. Jadi erpalasken tema si seh man banta i bas wari si peenemken enda, jabu si erbudaya. Kita sebagai warga GBKP, kita sebagai kalak Karo memiliki budaya yang kita junjung tinggi, si erbahanca arah budaya e Berita Si Meriah banci tersehi. I ja pagi lit kerja-kerja kalak Karo, betul-betul nampak sekali di situ. Masalah kai persoalen si terjadi i je, la lit kita si juru-jurun, tapi uga maka banci si mada kerja e, radu ras kita nampatisa, radu ras kita notokensa, radu ras kita mpesikapsa dengan menghadirkan Kristus i bas caranta berpikir, bage pe caranta rukur. La banci lang salangsai kerinana. La banci lang tersehe kerina alu payo i bas dahin-dahin, i bas kita kalak Karo khususna. E maka silayasi kata enda ku bas jabuta. Uga kita makeken budaya Karo enda la terjeng i bas kerja-kerja gelah ula lit si kemalun. Sitanamken budaya Karo enda, sipetandaken budaya Karo enda man anak-anakta, gelah betul-betul dia mencintai budayanta enda, gelah arah budaya si lit i bas kita enda pe betul-betul kita enda dibekali dan dipakai budaya itu sendiri untuk erberita si meriah. Kita cinta budaya kita, dan budaya itu kita pakai lako banci petandaken kebayaken Dibata i bas kegeluhenta kerina. Endam sebagai kata Dibata sebagai renungenta i bas wari si peenemken enda. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan. Pasu-pasu Kam kata Dibata si jadi renungen kami i bas wari si peenemken enda, gelah i bas jabu kami kerina sebagai anak-anakNdu, Tuhan, betul-betul banci itekanken, itanamken kami uga jabu si erbudaya i bas kegeluhen kami, karena kebudayaan yang kami miliki adalah bagian kekayaan Tuhan atas kehidupan kami, anak-anakNdu. Endam pertoton dingen pengarapen kami man baNdu, i bas Kristus kami ertoto. Amin.